Tovar kaheno penta son suri akesung chetong nangkok. Tovar jongsi kemesen avete rong rup sitame kelang alon amatsi thekdam longle. Tovar kave pen ajok rong rup kacheboche akai along isi kasiksak kethenei asonlo. Lasonsi methang kedam atovar an abangke mesen nangji lapen keso ke-un-e ahut kachepon aphan an abangke mesen nangji pu matha pen pini Howraghat tovar krongthom kachetok along pen Samaguri atovar an Saint Maholdar Welfare Society atum tovar along sangti arlong kethok asai dengpon. Bangso atovar kaheno kilitpik ajok rat atum kacheleng sungpiklo, athe bangso atovar nelitum sangti kepon pen ajok penang an tovar kahenodun nangdolo. Laso pen ajoksi nelitum a-society ahin pen pini abangke tovar kaheno along kethok asai dengponlo. Saint Maholdar Welfare Society hoi pen pini social work thik ponsi itum dak hukum pen vanglo, secretary, president, members atum anta. Pi apot nelitum keklem nangkok lake, halo ladak bangso Howraghat Tiniali to Samaguri Bazar an nelitum sangti gari kesuli pen ajok penang an tovar ilong ne kaheno pen rat atum chehalat kesung do pen ajoine nelitum theklong pen amatsi nelitum Welfare Society hoi pen ko nelitum social work keklem chepethik pon, jaimek pensi pini nelitum klem pon methang asai. Si dak Samaguri, Howraghat Tiniali pen nelitum Howraghat Samaguri Bazar an nelitum non pini bonai pon bomlo. Saint Supply ছ'চাইটিৰ পৰা আমি আজি হাওৰাঘাট তিনিআলিৰ পৰা আমাৰ চামগুৰি বজাৰলৈকে আমি অলপ ৰাস্তাটো বেয়া হৈ আছে। আমাৰ ছ'চাইটিৰ পৰা আমি ৰাস্তাটো বনাইছোঁ, মানুহৰ যাতে সুবিধা হয় অহা যোৱাৰ কাৰণে। সেইখিনি আজি কাউন্সিলৰ ফাউণ্ডেশ্যন ডে নহয় জানো? কাউন্সিলৰ ফাউণ্ডেশ্যন ডেৰ দিনাখন আমি সেই কামটো আজি আমি সুকলমে কৰি আছোঁ এতিয়া। মানে Bangso asai kedeng ahut SMWS amaiphu Bimal Teron, dunmaiphu Ganesh Teron, kongchunbang Tongkeswar lapen financial chunbang Thang Teron atum chetongdun. Phuloni pen Dirchuna Rongpi lapen Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live.